Kei te pākinekina haere te tohe e pā ana ki te kaupapa whakatū whare ki tētahi o ngā whenua tāpui i te wai o Mokoia, arā i Point England i te rāwhiti o Tāmaki Makaurau. Kei te whakahē te Minita i ngā Take Whare a Nick Smith i te whakaaro o Reipa kia hoatu ētahi whare kāwanatanga i Ruapōtaka ki te iwi o Ngāti Paoa kia kore ai rātou e aruaru tonu i tā rātou kaupapa whakatū whare ki te wai o Mokoia. Hei tā te pūrongo a Rīpeka Timutimu e wero ana tētahi mātanga mākete whare i tēnei kaupapa whakatū whare a Ngāti Paoa. Hei tāna, kāre pea e tino puta ake he hua pāpori ki te hapori. Taiki, chief of Tainui, ran his canoe upon the sand. Kua haumarutia e Chris Barfoot te tāhuna o Torea, he wāhi pātata atu ki Point England. And beyond it saw a river. Opening up a promised land. Hei tāna he nui te utu ki te whakawhanake i ngā whare hou. If you take away the main recreation, passive recreation space where the, you, you, you would be affecting the value of the houses that are, the, the houses that are built there. I whai hua a Barfoot i ngā mahi hoko whare mā te kamupene Barfoot and Thompson. Hei tāna e kore ngā whānau pōhara e whai wāhi atu ki ngā whare 300. So the houses are going to be one, one, around the $1 million and that doesn't really solve the housing shortage for most people. There's no provision in the bill for social or affordable housing. Nick Smith has, as he has on so many times before, has made a pig's ear of this project. Nā te kamupene Tāmaki Regeneration ngā whare 2,800 pēnei i ēnei i whakahaere. Heoi ko te kāwanatanga te kaipupurihea nui rawa atu o taua kamupene. E ai ki a Reipa me tukuna atu ētahi o aua whare ki Ngāti Pāoa. Simply taking some of those that are already planned in Tamaki would not result in the net 300 increase that the government is able to achieve with its treaty settlement with Ngāti Paoa. Engari ko te kī a Reipa ka tino tautoko rātou i a Ngāti Pāoa. There is widespread respect and understanding for Ngāti Paoa and their aspirations to settle their treaty settlement. Hei te Minita Take Whare a Nick Smith, kua āhua raruraru te kaupapa rā. Well, for two reasons, no. The first is that Ngāti Paoa is wanting to do housing on their ancestral land on the Point England site. Remember, Point England was one of the largest Maori settlement sites anywhere in New Zealand. Secondly, it would not add to additional housing. Kāore a Ngāti Pāoa i whakaputa whakaaro mō tēnei take, engari te āhua nei ka anga whakamua rātou me ngā mahi whanaketanga ki Point England. Rīpeka Timutimu, Te Karere.